Langsomepi Longkathar arong pen Phuloni Bazar an kacheleng PMGSY atovar kevak. Howraghat LA keparlo Tekelangjun LAMPS election aphan vote kehang amei kepado. Karbi Anglong Live birta thanbangpi Jili Hansepi pen Rongthelu arong klimsomar atum aphan ning keme pen kerap pajordam. Kardom, pini arni kangsam abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi. Non birta angton pen arju panik tha. Non, lirmi akai apor ahut ning keme abangphu mate abangphi atum aphan kachetong along jumpik. Lapen tangka pen namji pusitame long athai ave. Lapuson apor ahut ning keme pen Karbi Anglong Live birta thanbangpi Jili Hansepi, Sar Arison Terang lapen Sar Harmony Bey atum chelangsi Chiti niphai 26 arni Rongthelu arong aklimsomar atum aphan panongsi kerap pajordam pusi nelitum Karbi Daily News asai hem along birta nangpale. Labangso Rongthelu klimsomar atum aphan kerap kapajirdam athe lapu henlo. Arju-ik tha. Akai on Teron inut Karbi Anglong pen kethekser abangphu la-anchot ta kali, alangli ke hirbangpo, tokbangpo lapen inut thanbangpo. Alangli pen kedamtang nini nithom aphrang Facebook Live damsi Karbi Anglong arat ning keme abangphu abangphi atum aphan kerap kachohang. Kerap kachohang alamthe lapu henlo. Rongthelu ahavar Karbi Anglong arlo pen ke kepaphihup ahavarlo. Laso alam chethan pen kedukdet keboidet arat dopiklang. Jasemet pet keboidet ajok kaike kachongdat chotelo pensi dolo bonta joparni kachongdat chot ajok asomar atum aphan pe ri kachenam-piji aphan jakong avedetsi hadak klimsomar atum jasemet kachingthang ape ri anta ave chidinso meme chetheklongsi akehai on Teron methang pen kerapji aphan jakong avedet ajok Karbi Anglong arat atum aphansi kerap kachohang. Te komat netum jongsi aning keme pen methang apindeng akeme mukha la hem chidi tengken edo pu tangte rong osomar pu nangron tha aning samji rong osomar pu. So choningri lo. So choningri ateng pen nan monit atum pachethanglo lapen suri photo kuse atum langlo chinilo. Labangso Facebook Live along pen akhaipi Jili Hansepi sitame theklongsi ning keme pen kerap kepajirdamji aphan chesiksi pini Rongthelu arong an paledam pen pe choi klimsomar atum aphan pajirdam. Labangso kepajirdam along Rongthelu arong arat atum ning kangsam pen malomso klimsomar atum pen chethan chimum amei ta pado. Labangso amei along akhai on Teron pen japon linsi akhaipi Jili Hansepi, Erison Terang lapen Harmony Bey atum aphan Karbi poho pen arjudun. Lapen alangli Harmony Bey atum pen Rongthelu klimsomar atum aphan jumesensen alam heihui thanmum tekangsi ning ingsamjin pen rong arat atum aphan alangli pen chepadi tekangsi rong arat atum penta ning kangsam akero pajirdun. Lakha 12 MAC Phuloni constituency kaparlo angkang Langsomepi Longkathar arong pen Phuloni ahithi an kacheleng PMGSY atovar kaselam pon sai ke-oi pusi nelitum asai hem along birta nangpale. Sonsi, labangso ahavar aphan kapanong pon government pen PMGSY atovar keklem kedam ponji aphan contractor aphan hukum pilo. Bonseta contractor pen sai kereng pon along keklem pon pameme ajok pini arni Langsomepi Longkathar arong pen Phuloni an kacheleng PMGSY atovar kevak thektiklo pusi rat atum pen ningri rinti. Jongdam me lake government pen aron ateng pulote labangso atovar aphan ningkan 5 an angbong ke road repairing avarsai pipon pado bonseta labangso Langsomepi Longkathar arong pen Phuloni ahithi an kacheleng PMGSY atovar aphan nonpu arni anta contractor pen kahumridam avelang pusi hadak kedo arat atum nangchethandun rinti. Non kevangji MLA kilik apharman Tekelangjun LAMPS election aphan pura Bong-et Bey arong shareholder arat along bangpho a-candidate atum pen vote kachohang amei pado pusi birta ripdunlong. Alangli Taro asangho kaningje ateng ke kedamtang LAMPS along arpu kedo atum keklem kedam memedet ajok penang an shareholder aphan ke amen ingthan-etlo. Ration card ta kipi pachetangte lapente sang ta kipi nangji ateng pen pipe pusi than pachinipon. Lasi non kevangji LAMP selection along alanglitum aphan pahaidun pulotangte kangthantang a-share card anta selam pi-etji lapen arongtin aphan ta akimi isi a-share card piponji lapen monit inut jongsi hemprek dokoklo pulotangte ration card ke pivekpo puta alanglitum pen lamchak pitekang. Halo, labangso non itum jongsi hadak unundet chunundet pulotangte nelitum ke labangso ration card lapen share card aphuthak nelitum nangchesong piji. Non nelitum la inut alongsi ningkan pho pulote pak 125 share card nelitum kelongji ba kipi-un ajakong do, lapuson hadak kelongji arai do. Apotsi nelitum abang la chechaklo, arongtin agaonbura aphan tame nelitum akejoi pen nangklem piponpo epakpak lapen kelong nangji arai do-an atum aphan abangke nelitum along arideng kedo-an labangso abang nelitum labangso share card pachetangji lapen ration card hemprek tanglo pulote kelongle atum aphan an tame nelitum labangso ration card aphan bor-i piponji. Pini arni kangsam abirta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo, lang-ikbom tame Karbi Daily News dome thakme, kurvangthu.